bafethu kubonakala ingathi Iran ivele yathi iUSA mayichithe lo manzi akho nkukhu ezaxhelwa lapho njengoba senimbona seke swabile uvice president eyongena kwiplane zichithiwe inegotiations akanga bafumane isivumelwano. Mosi bathe bese busy ngezi negotiations ezikwavakala into engathi ababase USA lemigulukudu yase USA beseyizame ukunyonyobisa ama warships wabo but bababhaqa ababaxelela iPakistan into ba iPakistan njoba ke I think kuyi mediator yabo iPakistan may inform ababase USA into ba mabayiyeke lonto leyo mazijike ezo warships zabo or else inkomo izazala umuntu hayike nyani kuthiwa nje ziyezajika zona bayaqhubeka ke ngenegotiations akaqhubekeni kwazo okwangoku everything that was put on the table asikayiva ncam because mos iqhawukwe in the middle of the night as negotiations ezo zezaphela kwabonakala ingathi ababi nasivumelwano then babe behamba ke ngoku even uvice president phindele imali eMelika kodwa into esingabe siyithetha ekubonakala ingathi bavele bathi apha this is a deal breaker into yoba ababase USA abasoloko becinga into baba controlana nomhlaba baveze into yoba bafuna a bit of control over iStrait of Hormuz. Yathi Iran do kalona ingalibalanga into bakweza demand ezi10 iIran yayichilo nje yathi nje abafune nje umuntu ozabahlupha ngeStrait of Hormuz sabo apho kugqitha khona imikhumbi so aba base USA bafuna control over that phofu ke iIran ibonakala nje ngathi izopopa izoba rich after lemfazwe le izoba rich yilanto le ene uDonald Trump enamagama kawakhiphile into ba aba base Iran abanagunya loba mabafuna ukucontrola okade baze babhadalise amaship agqitha pha because that is an ngama international water lawa phi ethetha apho kugqitha khona lemikhumbi hayi ke the second thing ebonakale nje into babavele bathi do asivumelani nayo into nokwenza nalama assets wabo bokuthwemosi azawu iIran yakhipha into ba bafuna into ba ku unfreeze izinto bezi ezabo ezibanjwe ye-USA kwakhona amaheme maphi ngathi about i6 billion izawureleaswa but kubonakala ingathi yenye yezinto abangakanga babe bavumelana ngazo ncam on the table. The third thing into nokwenza nenuclear nuclear program andikho sure bafethu into ba yintoni lento yenza ba iUSA ifuna ukucontrolana namanye amazwe into ba amanye amazwe anelungelo lokuba nazo nuclear amanye amazwe akuvumelanga into ba mawabe nayo le nuclear yinto lengakabayo sabayo so nje into yakhona nje ihambe nje ngongathi njalo but all in all baphethe bengavumelanga and ubenje nespeech nje sishort even uvice president wakhona uJD Vance after lonto leyo akakange athethe into eninzi because wathi akafuna into bakube ngathi unegotiator in public yet ama actual negotiations wabo bewe in private uthethe nje amagama nje amabili amathathu qha wabesitsho nje uba bebe nayo into ethi bebecingela into ba bazawu reach some consensus but ke since bengabananga azangiba nesivumelwano ezithile it's bad for iIran more than it may actually be bad not necessarily for iUSA bad for Tony for andiniyabazi bayathanda ukuhamba behorisa ngenyoka efini hayi bafethu nibabonile nje amadoda aseIran xa wefika pha izinja zegame bezidlala uStar Black nibona ba aba bazilile sindiyiqolasela xa imane ithethwa lento even ispellity omnye khona bekefake into engathi imap ayakhe esispellity apha kwibhatyi benxiba uStar Black ibhatyi xa kagqibile bonke futhi bebenxiba uStar Black I think uJD Vance bekenxiba isuit yenavy or something nje abanxibanga namathayi yakhona into ethi futhi kaloku into ezinokwenza namathayi zizinto zale western tontoni western culture babonisile nje ba right now sizilile bazifikela ngoStar Black wabo xa begqibile kukhona omnye ngithe xa ndiqwalasela into akayifakile apha bafethu ufaka into engathi sispellity ne esinobuso buka supreme leader lo osekatshona plus unyana wakhe lo oye wa take over bafethu aba bantu bayenzile nje imessage ethi nje right now shaya isiginci sethu. I guess this all leaves us with one question into ba what does it mean for iwar leke ngokimfazwe le yabo bazawuqala phansi apho begqibele khona okanye izathini into yakhona yo and uyabona into ba even ezinye countries sezingenile lemfazwe lena though ubengekayingeni ncamncam but every now and then iTurkey sokungathi yazilungiselela nabo kwelacala after ke phofu lo nguDonald Trump emane gorisa ngento nokwenza ngento kuphula out kwi-NATO ngapha iCanada nayo seyinamaheme nje oba indlela I think bebeqhela
ukufumana imilitary into zabo from e-USA ingathi bakhate kwayo ezo zinto ezo. Njengoba uTrump mane egrogrisana nje nabantu izinto bebezifumana e-USA xa qale bagrogrisa abasenandaba xa bagrogrisa ngento yoba hayi uzaba limit uzathini hayi babafethu kuthiwa bavele batshone eChina akasacengwa isidima isithunzi se-USA sehlile. Qha ndizibuza into yoba kuyo yonke le mfazwe lena bazabe bengaphi abantu abazabe betshonile by the time iphela le mfazwe, because ngoku ngendlela okungayo because babavumelana ayikho enye indlela bazoqhubeka balwe. Ne-Lebanon mos ne-Israel bokhona into yoba bavumelene ngoba kuzaba khona uthethiswano. Already we can tell akho zivumelana bazaba nazo and i-Lebanon ngayile seyine-backup eyi-Iran. Phofu ke kwale Strait of Hormuz uDonald Trump akabhizi akafuna into yoba makabe ne-control over so. Imagine nje wena nje kwakho sokhona indoda esuka le ifuna ukuzoba ne-control over umzi wakho, ungavuma wena? Phofu ke kwale Strait of Hormuz ukubonakala ingathi banayo ukushare though ke in terms of military control kuye ye-Iran, but ingathi ne-Oman inayo nje control inyana because bayishare ngapha i-Iran ngapha i-Oman we. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, and they have chosen not to accept our terms. The days of our military sending 70 cents of every dollar to the United States are over.